Reka nangure ndabibutsa ko mukwiye kwigizayo abana, kuko agafilime n'akabakuze. Tubona ku ruhande hariho umugore n'umugabo baryamye, tubona umujura yitwa Andi yinjira. Arinjiye, asanze hari umugore n'umugabo baryamye, ariko arashitse, ntabwo ashitse aja kwiba, ahubwo ariko aravyutsa umugore yari yiryamiye. Mwabantu mwe, mwabantu mwe, izi ngo zacu mw'iyi minsi zisambugwa n'abo bantu. Uyu mugore ntimumwibagirwe ku izina, yitwa Queen, umugabo wiwe yitwa King. Ese biragenda gute? Murabona wa musore Andi arasohokanye umugore w'abandi, arahejeje kumutwara Queen. Ese biragenda gute? Mugerageje kuraba, murabona akajisho barabana, ni ibintu bari bateguye. Bariko baravugana ati: "Turamuhejeje urya mugabo wawe, nta bwenge agira." Ariko ku rundi ruhande turabona wa mugabo King yasohotse gake gake, yabakurikiye, nabo baramubonye, barikanze. Ese bigenze gute ko twari tumusize aryamye? Ndabibutsa ko utu dufilime tuzohora duca ngaha buri munsi, ukaba utarafyonda subscribe, aka niko kanya. Umugabo King, umugabo wa Queen, arabifatiye ti: "Kumbe wari umugenzi wanje kugera ku rwego ntazi ko wonkorera ibintu nk'ibi." Murabona ko ingo z'iyi minsi zisambugwa n'aba bagenzi banyu, zisambugwa n'aba bagenzi bacu. Bariko bararabana, akiyumvira uko bari babanye, akiyumvira imibano bari bafitaniye ugiye gusambugwa. Umugabo King yaraje yicara hagati y'umugore wiwe Queen n'umusore mugenzi wiwe Andi, arabitegereza. Bobo bagize ubwoba, babuze ico baza kwisigura, baza kuvuga. Hari ibintu biba wowe ubwawe ukwifata ku munwa, ukavuga ati: "Je sinoronka ikintu noza kuvuga." King arabitegereza, araraba ku ruhande rw'umugore, akaraba ku ruhande rw'umugenzi wiwe Andi, akavuga ati: "None mvuga iki, ndeka iki?" Nababwiye, hari ibintu biba ukabura ico uvuga. Umugabo Andi yabiravye, yarahagurutse agiye kugenda. King aramufata ukuboko ti: "Uriko uraja hehe? Uzi n'ivyo uriko urakora? Uzi n'urugo rwacu uriko urasambura? Narakwizeye nkugira umugenzi, ndakugira umuntu wanje wa hafi, ariko unkoreye ikibi. Ariko ibi unkoreye n'ibiki?" Hari ibintu biba ukavuga ati: "Vy'ukuri na jewe ndabuze ico nsubizamwo." Yaramurekuye, ararekura Andi, arigira. Ariko ibi bintu biza bidusigira icigwa mu mibano yacu. Ariko Andi hakugenda yaritegereje, abanza gufunga. Mwibuke ko umuntu yarinze yafunguye aha hantu hari ikintu kiba cabaye, vyumvikane ko hari ikintu gikomeye cari gihejeje kuba hagati y'umugore w'uyu mugabo ariwe Queen. Ese wewe ku ruhande rwawe uri nka King, wovyifatamwo gute? Mumbwire muri commentaire, ntugende utavuze. Na Queen yaritegereje, araraba, abona vy'ukuri ko ibintu bibaye arakambaro k'ibara, ari hahandi nyene atako bobigenza, ariko byamaze kurangira, byabarangiriyeko. Yarapfunze n'ikimwaro n'akantu, aravuga ati: "Reka wenda mfunge, ntawomenya uko biza gukurikira, hari aho wosanga nteje polisi, ariko reka mfunge." Muriko muritegereza, Andi yarasohotse, aramureka King, arareka Andi aragenda, kuko n'ubundi yarasanzwe ari umugenzi wiwe. Fafe nka kurya baba mu miji, murazi yuko amazu yabo usanga ari ivyumba, babana hamwe. Murabona rero King aritegereje umugore wiwe: "Ese ibi wari wipfuje kunkorera vy'ukuri? Wabitekerejeho? Wari wabuze iki mu rugo rwacu? Wari wabuze iki ku buryo bigera ku rwego rwose ukagenda kunca inyuma n'umugenzi wanje?" Birajyana cyane, nshuti bagenzi muri ko mukurikirana aka gafilime. Mwibuke ko ibi bintu birababaza kubona umuntu wakunda. Reka badusubize inyuma ku mashusho, bariko baratwereka uko vyagenze, aho umugabo Andi yaje gukangura. Murabona n'amashusho yari yarenganye. Yaje gukangura umugore w'abandi Queen, yaje kumuvyutsa, ariko batazi yuko. King yariko arabumviriza, yariko arababona. Reka turabe ku mashusho, dukurikirane filime. Aha igihe bamuvyutsa, umugabo King, umugabo wa Queen, yariko aritegereza ababona bagenda, arabaraba, avuga ati: "By'ukuri nihaba kurongora nabi bibaho, naje ndibaza ko noba narongoye nabi." Yabitegereje, araraba ico yakoze, yavyutse arabakurikira. Niko kubakurikira, asanga ibyo gukorwa vyovyo vyarangiye, vyamaze gukorwa. Ese wewe uravye aka gafilme, urashaka ko nzoba korera partie ya kabiri? Andika muri commentaire, tuzojane no mu yindi partie ya kabiri. Ndagusaba ukaba utarafyonda subscribe, uraba uyifyonde, tuzobwane no mu yindi video y'ubutaha. Ciao ciao.